Matamado aina class 10 karpa matamni. Aigi punsida inkalapa matamgi apa manusiba karino khangamdaba ingonda mabu ahanbe hek uzaba mikupta aina mabu nusiki pamsaki adubu aina mingamdaba mai shonba ikai thigamana aigi nusibase mafamda phongdopati ngamhautre numito aigi chanupi abega lekagi imanabi aniga akhoi punna skundamna lakhi akhoi tamiba skunsi khara lape aduna akhoi lekaidagi punna taminaba imanabi singa punna matang honaraga adumak sapane numi asisu imanaba nawaga akhoi punna manga lae moi nupi ahumna akhoi gi mangda chalhalaga akhoi anina wari sanaraga tungda lakpane skunsi yore matamasida akhoi dagi isanupi hoina hana yokrabane nawaga igena tamna lahobane mafamga lapanina ngana dum yumdagi tholae adumudi nangne nong phado khaktane thengi basi matamasida skungi geta isanupi abega mamanabi kharaga nonoktana wari sana hawe adubai munadi yengludre nupi kharaga punaga lehoboduda ikaidana maisa luktharaga satle bensta hek famthabaga nawbana ingonda asumna haraki hero hojiki nupido phajadro anubo oira male nahan khai amta ude mana dumna harapaduda hafeti khansanai aina urakte hojik lehobro lehowe lore henangsu kataida namito yenga satlino nupiduna nangonda lona yenghorido khangdro asumna harapada aino aga taninde he engonda mu khajile ena hai adubu wakhana sidadi nupido kanano khalakki nupidugi masakso khaningki skungi hafthaba matamasida akhoi imanaba kharaga lampak mayaida lepaga wari sanaraga lei matamasida imanaba parina imanaba singda asumna hai asya anoba nupi ora male magi masaksa phajadro mana duna harapa duda akhoi pulab nupiduda yengki asengbagine hek yemba matamda yamna ingtapa misu male nupido isanupi abega mamanbi kharaga lakpane isanupiga maga makhut samnaraga lae akhoi imanaba singi marakta khara karan taba imanaba ma yawe mase nupi amta hek ubasu yade adum lakna doine nimitusu imanaba nausana abe nanga sapminariba nupidubu anobaro ngasida iskansida lakpro abena mani da nausa adumadi nabungi hanabida yatre he hore asapot lebidoine abena hoyaye masanabu yaradi khanajau hairamaga nooga sakre khoidodi saunanki adubu nupiduda lona haibe yongba matamda mahagaiga misanaki maduda chongkiba mihundo class manusida nausadi lore number 1 toba saraga imanaba amaga moi ani nupido yengonina aduma thoki fana mabu khanjarasu nusirasu imanabana hana haikrabanina nupiduda hairoi aduma nosilaga thamlage haina khale haibusu ngamoi maramdi aisa ikai thigale asumna nongnini si nausana dum ta abjani skungase hanadi thengna lakpane adubu handakdi mana ngatane skunsida lermisi suti thadringai chakhina bahonaba mana suti tharapau adum lehodoine asumna toina tawbadagi nupisina abeda magi khangnaba nupa lei yaroi hayona habadagi nausada haire masidagi nausana nupisa masakthi hainadena hunba mahore mana ngambodo tasaludre kaidorudoina khandoe mayamna tabada nungainaba nupisigi mamingsa thadoina haijage adubu thajadana numisi thadoiga abega akhoi puna ikhoromda lae ikaibadi ikai adubu thoina henadi khanjaludre moisum wari sanai abena thadoi nang danau sana habado yadri kaigino thadoina tale magi masakto yamna hinade yamna sakana basumale ado nangdi nupa amatasu khangnadesu hai aduga danau sadana nangi khangnaba leina hajili dubu kaigino adu oradi mana nungti ge ngonda karan tarido
ꯇꯥꯔꯣꯏꯗꯅ ꯑꯩ ꯊꯥꯗꯣꯏꯅ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄꯗꯨꯗ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯥꯡꯉꯨꯔꯕ ꯑꯁꯥꯁꯤ ꯅꯧꯅ ꯃꯌꯨꯡ ꯆꯣꯡꯕꯒꯨꯝ ꯐꯥꯎꯈꯤ ꯊꯃꯣꯏ ꯑꯁꯤꯗ ꯍꯥꯏꯅꯤꯡꯉꯥꯏ ꯂꯩꯇꯅ ꯍꯔꯥꯎꯕ ꯑꯃꯁꯨ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯐꯥꯎꯔꯛꯈꯤ ꯃꯤꯍꯨꯟꯁꯤꯁꯨ ꯀꯟꯅ ꯆꯣꯡꯈꯠꯂꯛꯈꯤ ꯑꯩ ꯂꯣꯟꯅ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯍꯨꯔꯥꯟꯅ ꯌꯦꯡꯖꯔꯨꯏ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯤꯀꯨꯞꯁꯤꯗ ꯃꯥꯁꯨ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯌꯦꯡꯉꯛꯈꯤ ꯑꯩ ꯏꯀꯥꯏꯗꯨꯅ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯃꯐꯝ ꯑꯃꯗ ꯐꯠ ꯌꯦꯡꯊꯣꯛꯈꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠꯁꯦ ꯃꯥ ꯑꯌꯨꯛ ꯆꯥꯛ ꯆꯥꯔꯛꯇꯦꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗ ꯆꯔꯥ ꯋꯥꯃꯤꯟꯅꯈꯤ ꯑꯩꯗꯤ ꯆꯥꯗ꯭ꯔꯦ ꯑꯩꯅ ꯆꯥꯔꯗꯤ ꯆꯥꯛꯇꯣ ꯀꯣꯟꯅꯗꯕꯁꯨ ꯌꯥꯏꯅ ꯈꯜꯂꯒ ꯑꯩꯅ ꯆꯥꯗꯕꯅꯤ ꯃꯣꯏ ꯑꯗꯨꯝ ꯄꯤꯖꯔꯦ ꯑꯕꯦꯅꯗꯤ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯗꯗꯥ ꯅꯨꯡꯇꯤꯒꯤ ꯆꯔꯥ ꯋꯥꯟꯕ ꯅꯪꯅ ꯌꯥꯝꯃꯦ ꯈꯔ ꯆꯥꯎꯅ ꯍꯥꯏ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯩ ꯆꯥꯅꯤꯡꯗ꯭ꯔꯦꯅ ꯈꯨꯝꯃꯦ ꯑꯗꯨ ꯐꯥꯎꯕꯗ ꯑꯕꯦꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏ ꯊꯥꯗꯣꯏ ꯌꯥꯎꯕꯁꯤꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯗꯥꯁꯦ ꯏꯀꯥꯏꯔꯦ ꯃꯥꯜꯂꯦ ꯐꯥꯒꯤ ꯇꯧꯔꯒ ꯃꯣꯏ ꯄꯨꯂꯞ ꯅꯣꯛꯈꯤ ꯑꯩꯗꯤ ꯃꯗꯣ ꯌꯥꯝꯅ ꯏꯀꯥꯏꯈꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯊꯃꯣꯏꯁꯤꯗ ꯊꯥꯗꯣꯏꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯔꯨꯕꯅ ꯃꯥꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛ ꯅꯛꯅ ꯂꯩꯕꯁꯦ ꯏꯁꯥꯗ ꯍꯥꯏꯅꯤꯡꯉꯥꯏ ꯂꯩꯇꯅ ꯍꯔꯥꯎꯕ ꯐꯥꯎꯖꯈꯤ ꯑꯌꯨꯛ ꯅꯨꯡꯊꯤꯜ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡ ꯃꯥꯒꯤ ꯋꯥꯈꯟꯗ ꯈꯟꯈꯤ ꯃꯪꯗꯐꯥꯎ ꯃꯥꯇꯅꯤ ꯎꯔꯤꯁꯦ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯑꯣꯡꯁꯦ ꯏꯆꯟꯅꯨꯄꯤ ꯑꯕꯦꯁꯨ ꯈꯪꯕꯁꯨ ꯃꯥꯜꯂꯦ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯥꯒ ꯑꯩꯒꯁꯦ ꯑꯁꯤꯒꯨꯝꯕꯒꯤ ꯃꯔꯝꯗꯗꯤ ꯅꯣꯡꯃꯇꯁꯨ ꯉꯥꯡꯅꯗꯦ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯩ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯍꯥꯏꯕꯁꯨ ꯇꯜꯂꯦ ꯃꯇꯝꯁꯦ ꯁ꯭ꯀꯨꯜꯒꯤ ꯂꯝ ꯀꯣꯏꯕ ꯆꯠꯅꯤꯅ ꯂꯣꯏꯅ ꯇꯧꯅꯩ ꯄꯩꯁꯥ ꯑꯈꯥꯏꯕꯗꯣ ꯑꯕꯦꯒ ꯑꯩꯒꯒꯤ ꯄꯤꯈ꯭ꯔꯦ ꯆꯠꯀꯗꯕꯁꯨ ꯃꯇꯝꯁꯨ ꯈꯖꯤꯛꯈꯛꯇ ꯉꯥꯏꯔꯦ ꯅꯨꯃꯤꯠꯁꯦ ꯑꯩ ꯏꯁꯥ ꯈꯔ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯦꯅ ꯁ꯭ꯀꯨꯜꯗꯤ ꯆꯠꯇ꯭ꯔꯦ ꯑꯕꯦꯗꯤ ꯆꯠꯈꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯥ ꯌꯥꯝ ꯊꯥꯖꯗꯅ ꯊꯥꯗꯣꯏꯁꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗ ꯂꯥꯛꯑꯦ ꯑꯩꯗꯤ ꯃꯥ ꯂꯥꯛꯑꯦ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯃꯣꯏ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯟꯅꯕꯗ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯈꯣꯟ ꯇꯥꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯈꯪꯉꯦ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯩ ꯏꯀꯥꯏꯗꯅ ꯃꯄꯥꯟꯗꯤ ꯊꯣꯛꯇ꯭ꯔꯦ ꯑꯕꯦꯅꯦ ꯊꯥꯗꯣꯏꯅꯦ ꯄ꯭ꯔꯤꯌꯥꯅꯦ ꯃꯣꯏ ꯑꯍꯨꯝ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯟꯅꯕꯗꯣ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯐꯦꯠ ꯇꯥꯍꯧꯋꯦ ꯑꯕꯦꯅ ꯑꯩꯅ ꯆꯧ ꯍꯧꯔꯒ ꯄꯨꯔꯛꯑꯒꯦ ꯄ꯭ꯔꯤꯌꯥ ꯅꯪꯅ ꯄ꯭ꯂꯥꯎ ꯄꯨꯔꯛꯑꯣ ꯄ꯭ꯔꯤꯌꯥꯅ ꯄꯨꯔꯛꯀꯦ ꯑꯗꯣ ꯂꯥꯡꯂꯦꯅ ꯌꯦꯟ ꯉꯧꯔꯛꯀꯦ ꯍꯥꯏꯕꯅꯦ ꯑꯗꯣ ꯊꯥꯗꯣꯏ ꯅꯪꯅ ꯆꯥꯛ ꯑꯣꯏꯅ ꯄꯨꯔꯛꯑꯣ ꯑꯕꯦꯅ ꯍꯣꯏ ꯅꯪꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇ꯭ꯔꯒꯅ ꯆꯥꯛꯇꯣ ꯄꯨꯔꯛꯑꯣ ꯄ꯭ꯂꯥꯎ ꯌꯥꯎꯕꯅꯤꯅ ꯄꯨꯔꯛꯇ꯭ꯔꯁꯨ ꯌꯥꯔꯕꯅꯦ ꯅꯪꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇ꯭ꯔꯒꯅ ꯄꯨꯒꯦꯁꯨ ꯄꯨꯔꯛꯑꯣ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯊꯥꯗꯣꯏꯅ ꯅꯣꯛꯑꯒ ꯑꯁ ꯌꯥꯔꯦꯍꯦ ꯄꯨꯔꯛꯀꯦ ꯑꯗꯨ ꯐꯥꯎꯗꯤ ꯑꯩꯁꯨ ꯉꯝꯅꯤ ꯀꯩꯅꯣ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯣꯏ ꯅꯣꯛꯅꯣꯛꯇꯅ ꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯩ ꯏꯁꯥꯒ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯝꯗꯕꯁꯦ ꯊꯥꯗꯣꯏꯒꯤ ꯃꯈꯣꯟ ꯇꯥꯕꯗ ꯅꯥꯕꯒ ꯐꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯣꯏ ꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯦ ꯈꯪꯕꯒ ꯐꯃꯨꯡꯗꯒꯤ ꯐꯠ ꯂꯥꯎ ꯀꯨꯝꯊꯩ ꯑꯗꯨꯒ ꯊꯣꯡꯒꯥꯜꯂꯣꯝꯗ ꯊꯣꯛꯑꯦ ꯃꯣꯏꯅ ꯆꯠꯈꯤꯕꯗꯣ ꯂꯥꯞꯇꯛꯅ ꯎꯏ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯩꯒꯤ ꯋꯥꯈꯟꯗ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯈꯟꯖꯈꯤ ꯊꯥꯗꯣꯏꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯔꯗꯤ ꯑꯩ ꯊꯣꯛꯂꯛꯄ꯭ꯔꯥ ꯑꯃꯨꯛꯇꯪ ꯑꯣꯏꯔꯁꯨ ꯌꯦꯡꯉꯝꯅꯤ ꯃꯁꯤ ꯈꯜꯂꯒ ꯑꯩ ꯃꯥꯅ ꯆꯠꯈꯤꯕꯗꯣ ꯃꯨꯟꯅ ꯌꯦꯡꯖꯩ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯇꯥꯟ ꯆꯥꯟꯅꯔꯨꯕ ꯍꯥꯏꯒꯗ꯭ꯔꯥ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒ ꯑꯩꯅ ꯃꯥꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯖꯕꯁꯤ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯃꯄꯨꯅ ꯈꯪꯕꯤꯕ ꯍꯥꯏꯒꯗ꯭ꯔꯥ ꯊꯥꯗꯣꯏꯁꯨ ꯑꯣꯟꯊꯣꯔꯛꯑꯒ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯌꯦꯡꯉꯒ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯃꯣꯃꯣꯟ ꯅꯣꯛꯈꯤ ꯑꯩꯁꯨ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯌꯦꯡꯉꯒ ꯅꯣꯛꯆꯈꯤ ꯃꯤꯀꯨꯞꯇꯣ ꯉꯁꯤ ꯐꯥꯎꯕ ꯀꯥꯎꯗ꯭ꯔꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯈꯩꯁꯨ ꯀꯥꯎꯕꯁꯨ ꯉꯝꯂꯣꯏ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯩꯅ ꯈꯟꯖꯈꯤ ꯑꯩꯅ ꯃꯥꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯁꯦ ꯈꯔꯇ ꯑꯣꯏꯔꯁꯨ ꯈꯪꯕꯤꯔꯕ ꯃꯥꯜꯂꯦ ꯑꯩꯒꯤ ꯄꯥꯡꯒꯜ ꯊꯧꯅꯥ ꯄꯨꯝꯕ ꯐꯨꯗꯣꯛꯂꯒꯦ ꯏꯆꯟꯅꯨꯄꯤ ꯑꯕꯦꯗ ꯑꯩꯅ ꯃꯥꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯁꯦ ꯈꯪꯍꯜꯂꯒꯦ ꯍꯥꯏꯅꯁꯨ ꯑꯩꯅ ꯈꯟꯖꯈꯤ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡꯒꯤ ꯃꯇꯝꯅꯤ ꯏꯃꯥꯅ ꯆꯥꯛ ꯂꯣꯏꯕ ꯉꯥꯏꯕ ꯑꯣꯏꯅ ꯑꯕꯦ ꯏꯕꯥꯅꯤ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛ ꯄꯥꯔꯤ ꯑꯩꯅ ꯑꯕꯦꯗ ꯊꯥꯗꯣꯏꯒꯤ ꯋꯥꯗꯣ ꯀꯔꯝꯅ ꯍꯧꯗꯣꯛꯁꯤꯒꯦꯅ ꯈꯜꯂꯒ ꯂꯩ ꯑꯩꯅ ꯑꯕꯦ ꯅꯣꯏ ꯀꯔꯤ ꯀꯔꯤ ꯄꯨꯅꯔꯒ ꯆꯠꯇꯣꯏꯅꯣ ꯑꯕꯦꯅ ꯀꯥꯏꯗꯅꯣꯗ ꯑꯁ ꯁ꯭ꯀꯨꯜꯒꯤ ꯑꯦꯛꯁꯀꯔꯁꯟ ꯆꯠꯄꯗꯣ ꯑꯣ ꯑꯩꯅ ꯆꯧ ꯄꯨꯔꯅꯤꯌꯦ ꯄ꯭ꯔꯤꯌꯥꯅ ꯄ꯭ꯂꯥꯎ ꯂꯥꯡꯂꯦꯅ ꯌꯦꯟ ꯄꯨꯔꯛꯀꯅꯤꯌꯦ ꯑꯗꯨꯗ ꯅꯣꯏꯗꯤ ꯀꯔꯤ ꯀꯔꯤ ꯄꯨꯅꯗꯣꯏꯅꯣ ꯑꯁ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗꯤ ꯀꯩꯝ ꯄꯨꯔꯣꯍꯦ ꯉꯥꯏꯈꯣꯅꯦ ꯊꯥꯗꯣꯏꯗꯤ ꯀꯩꯝ ꯄꯨꯔꯣꯏꯗ꯭ꯔꯣ ꯍꯥꯏꯁꯦ ꯑꯩ ꯍꯪꯒꯦ ꯌꯥꯎꯅ ꯍꯪꯕꯅꯦ ꯃꯥꯁꯨ ꯀꯩꯝ ꯊꯧꯁꯥꯗꯅ ꯈꯨꯝꯃꯛꯑꯦ ꯄꯨꯔꯛꯄ ꯌꯥꯏ ꯄꯨꯔꯛꯇꯕꯁꯨ ꯌꯥꯏꯌꯦ ꯀꯩꯒꯤ ꯃꯤ ꯑꯇꯩꯅ ꯂꯣꯏ ꯄꯨꯔꯛꯑꯒ ꯃꯥꯅ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯄꯨꯔꯛꯑꯣꯏꯗꯣꯏꯕ ꯌꯥꯝꯅ ꯂꯤꯛꯄ꯭ꯔꯣ ꯍꯥꯏꯁꯦ ꯑꯩ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯔꯝꯗ ꯍꯪꯕꯁꯦ ꯀꯩꯒꯤꯅꯣ ꯈꯪꯗꯦ ꯏꯁꯥꯗ ꯄꯪꯄꯥꯗ ꯄꯥꯈꯠꯂꯦ ꯈꯪꯅꯤꯡꯕ ꯂꯥꯡꯇꯛꯅꯕꯁꯨ ꯅꯣꯡꯃ ꯅꯣꯡꯃꯒꯤ ꯍꯦꯟꯒꯠꯂꯛꯈꯤ ꯑꯩꯅ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯗ ꯑꯕꯦꯗꯣ ꯃꯥꯅ ꯄꯥꯔꯝꯕ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛꯇꯨ ꯈꯨꯝꯖꯤꯜꯂꯒ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯌꯦꯡꯉꯒ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯑꯦ ꯗꯗꯥ ꯊꯥꯗꯣꯏꯒꯤ ꯈꯝꯕꯗ ꯑꯩ ꯌꯥꯝ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯦ ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦ ꯊꯥꯗꯣꯏꯒꯤ ꯏꯃꯨꯡꯗꯣ ꯅꯥꯇꯩ ꯌꯥꯝꯅ ꯆꯥꯗꯦ ꯃꯃꯥꯁꯨ ꯂꯩꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ ꯃꯆꯤꯟ ꯃꯅꯥꯎꯁꯨ ꯑꯅꯤꯈꯛꯇꯅꯦ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯃ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃ
Mabungdo nupisu thire masa anisu leirabane adubu tongana sai yamnasu phatabazatne Thadoiga mapagadane leirise mapasu ahal oire thaba kanba suba sungamba natre mabung mana manasu Thadoiga mapagado hana yengbije nangdi kamai khangiba khangine aisu satlure moi manatagi imanabi amasu aiga khangnaye manasa hai Thadoisu mi yamna ngamde mabunga mana magana sahi ama masala ri tapaginena Thadoigi sahi amada amtang sanba mingjan sendo madu khaktane piri base adusu ayamba paisa sunataba ayu edine taoi maduda nangna kari waningai lege madudi mana pangjabai ni kaino atopa angangsu khara yahanba yai o yadiye minane manung shibidana masatu santharake thagi soidana pige na habado mana isau lange puna tamina bi yaroi angang gyan taroina pumlang langanina adum isau lange hai aduna nida mase mamana thanaba kondo numidang saraka ayuka nungthingana mabung ani ge angang do lairik ta ine khangde yam nungaite madi excursion sapase yawren su hai ado mana yawning da baisinate pisa laite baine aduna koi hum khajinaraga magi saruksa putukse hainarine ai Thadoigi warido taraba matamda tasengna nunghatabasu phawki aina mabu hena nungsibasu helaki abe Thadoido yamna nungaite noidi kaide bisana magi bisa saruk puthoktoino ai piragi sai aigi bisa lei aina adumna habududa abedi harawna da asingbairo adudi Thadoi harawjanaba haye ngota chatlaga ibani pirose bisado Pasabudi kudakta dum sarda pirasu yai ado magi makuda pajaradi harawjaredana ai abena Thadoigi mayumda satni habududa harawki hoine yare numito nongamba ngarbada ayamna waki tumthaba yade khangde nungsina dringai siyawna mabu nungsire nungsinardi kamdawni ayu nganta hokalaga abega ge satle moigi mem yore aisu khange moise wai haiba moigi yumle kerido yengma matamda atum khange ai sangbadi ikaranina thonga da lerugena aduma tholae matamaduda nupi ama isaukana la hori madu nupi do manamadune khange adumina taramu leibaga Thadoiga bega wari sana sana tholae Thadoi chalukige inama habane inama chalukige ai abegi waduda khambre khange kainona abidangak na yengi Thadoi si kaiduna mamaido lukthake abena ngonda yenga chumdro ekhoi inama oidune inama chatlage Thadoidu mamai nung khalakde aina mai kaire khangbai Thadoi dada hoi chatlukige hoida abe aile hore asumna garido thodore lambida abena tame mana angang lai taktabai isau yamna lahangwe mi masangam dabadubo moi manamase yamna phataba zanida abe adu larise kaino nang sai toridubo mi kaira moidro o yare khangjare asengba habane ainasu mahonda hana hakrabane masu yaningmane ai abegi waduda harawje adubu tuminale maithongdadi ma khangandabida momonok sakhi lamkoibada satle nupiga nupaga bas amamam tongana satle aidi satliba haidune matani aina uningbasu adubu imanaba pumanina upai leite lona di mabu yengsekhi aisu ure mana harawna mamana bisinga nongnongtana wari sanabado madu uba matamda aina hena harawjakhi isase yumyoboda poptai gari tongba matamda khara ko ngawgambaga numidang saksa davida atum tumthare yahausu khara thengdokhre aina hogapa matamda abedi laramdre imada ima abedi kadai sakhige ibungo nasanbido mamana bi Thadoigi memda sakhibane ngaikhone Thadoi haisibu karambano masak nungsiba masa paba masam samba angangduro mani ma kadoba sakrino moigi mabungdo ekhoida laame Thadoido nupa khangnabra khangnaba nupa do khangbra na kari no khara so hangamane
imasu thoina tasaludre abido priya hoida salunina sakhibane moyani thadoweda sanisu harambane masi haramaga imasu sankre ai matamduda thadoido atopa nupada chenkhajala na khale pasu yamna pakhatle abela pangaibada ai awaba ma oikhi aiso abela prana thongana yengba tholei matamasida langlendo ekhwida lae da abisa kiba kyam kuirage na hange ai mana seliba fijonda karai chatono na hange pungo phanengi mana seliba se maduda langlena da nang paumta tarjibo kari pauno ta diye langne da thadoido ngasi nongalapada sirame haye ai aroibagi sirame haba wahaido adu khaktani nakong anisida masing khangdana tariba khanghaudana milu anida pirangsu yahoraki adubu langlengi mamangda utokpa yadabana idom phajinjaki langlendo satlege da haraga hobebe sakhi ai miku aduda khangpham khangdaba chena ma pharaki kari maramgi mana dumna toriba ngarang tani mana harau harauna mamanabi singa punkhiba mana ngasi karamna thadoi nang yamna phatte nang karigi adumna torino nangi awaba khara to orabasu engonda khangan basu ai nangi awaba punamakto khamangam dadana chatlabu thadoi nang yamna phatte aigi nusibabu masak khangbidana nangdi sakre ai nangbu warawe ai nangbu tasena warawe thadoi ai nangbu thamoi sena nusiye nang amutangdi halakho ai asengwa nusibase nangna amtadi khangbikho matang asida wari asi mehamda tahanjaba loijare handamarak isagi problem khara lebana wari changnaina mehamda tahanjaba ngamjakhijai ngasigi wari asisu wajaba matamda tabada nungaitaba yauragasu mehamna ngapiyo amadi mayamna channel asibu nusibiduna like share subscribe tobiyo arubada meyam punapu ikoknono khurumjari